Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai, apa kabarnya anak-anak semua? Ibu sudah kangen dengan kalian. Semoga pandemi ini segera berakhir ya. Kita dapat tatap muka kembali, belajar bareng, bermain bareng, pokoknya seru-seruan bareng. Sebelum kita mulai pembelajaran, kita berdoa dulu. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Alhamdulillah. Semoga anak-anak dalam keadaan sehat ya. Ibu kangen dengan kalian. Masih tema yang sama, kepemimpinan. Tema 7, subtema 2, pembelajaran 6, pemimpin idolaku. Hari ini kita akan belajar 2 mata pelajaran saja, yaitu Bahasa Indonesia dan SPDP tentunya. Oke, tujuannya siswa mampu memperagakan gerak tari daerah berpasangan dengan benar. Yang kedua, siswa menyusun teks pidato dengan baik. 3, siswa dapat berpidato dengan percaya diri. Itu ya. Dalam keseharian, sudahkah kita bersikap seperti seorang pemimpin? Sikap apa yang sudah kita perlihatkan? Iya, nilai persatuan dan kesatuan harus dimiliki seorang pemimpin. Seorang pemimpin yang memiliki nilai persatuan akan bersikap dan bertindak demi keutuhan para anggota yang dipimpinnya. Apalagi di Indonesia yang terdiri atas beragam suku bangsa, kesenian, dan adat istiadat. Peran pemimpin sangatlah diperlukan untuk menjembatani semua keragaman itu. Sudah? Kamu telah membuat teks pidato tentunya ya. Sampaikan kepada teman-temanmu. Sudah, nanti jangan lupa pidato yang tugasnya kemarin ya. Setelah kamu merasa pidatomu lebih baik, bersiaplah untuk berpidato di hadapan teman-teman sekelas atau Bapak Ibu guru. Sampaikan pidato dengan penuh percaya diri, pengucapan yang jelas, dan intonasi yang tepat. Oke, sekarang kita akan belajar ya. Tulislah 1 orang pemimpin yang kamu kenal. Sebutkan kepemimpinan yang dimilikinya, paling sedikit 3. Kalau ini jawaban dari Bu Guru, pemimpin yang saya kenal adalah ayah sendiri. Nilai-nilai kepemimpinan yang dimiliki: 1. Religius, 2. Disiplin, 3. Bekerja keras, 4. Toleran, 5. Humoris. Kemudian, contoh kegiatannya: religius, selalu berdoa dalam mengawali dan mengakhiri kegiatan. Disiplin, selalu melakukan sesuatu sesuai dengan yang telah ditetapkan. 3. Selalu bekerja seperti tidak mengenal lelah. 4. Selalu baik dengan keluarga dan orang-orang di sekitarnya. 5. Selalu welas asih atau kasih sayang terhadap keluarga. Yang kedua, manfaat bagi orang-orang di sekitarnya. Ini masih nomor 1. Menjadikan kami sebagai anak-anaknya jadi lebih mengenal Tuhan Yang Maha Esa. Menjadikan kegiatan dan jadwal aktivitas di lingkungan rumah menjadi lebih teratur. 3. Membuat kehidupan ekonomi keluarga menjadi lebih baik dan nyaman. 4. Membuat keluarga beliau menjadi harmonis. Kemudian 5. Membuat orang-orang di sekitarnya sangat menyayangi baik keluarga maupun tetangga. Lalu yang berikutnya nomor 2. Isilah diagram flyer di bawah ini untuk menunjukkan pemahamanmu tentang kepemimpinan. Cocokkan jawabanmu dengan jawaban Bu Guru. Perhatikan ya, nanti kalian salin ya yang ini ya. Tugasnya menyalin yang ini saja. Kemudian yang ketiga, tuliskan berbagai kegiatan yang menunjukkan nilai-nilai persatuan dan kesatuan. Contohnya gotong royong, membersihkan jalan desa, menjenguk dan membantu tetangga yang sakit, membantu tetangga orang-orang sekitar yang terkena musibah, melayat tetangga yang meninggal, turut aktif dalam kegiatan kampung seperti siskampling, PKK, dan lain-lain. 4. Tuliskan 3 cara untuk menjaga persatuan dan kesatuan. Pertama, tidak membeda-bedakan terhadap orang lain, menghormati perbedaan suku, agama, ras, maupun golongan, mempelajari adat atau kesenian sendiri.
dan juga mempelajari adat kesenian suku lain. Nomor 5. Apa keunikan tari Zapin dari Aceh? Tarian yang mengutamakan kesatuan gerakan cepat. Dengan ajarannya kerjasama dan kesatuan gerakan tari yang cepat menciptakan gerakan-gerakan yang indah dan menakjubkan. Tarian ini berisi dakwah Islam, berasal dari daerah Arab dan mendapat sentuhan budaya lokal atau Indonesia, sehingga makin memperindah gerakan. 6. Bagaimana sikapmu jika pada saat berdiskusi ada perbedaan pendapat dengan temanmu? Berikan kesempatan teman berpendapat tanpa menyela. Tetap sabar menunggu giliran untuk berpendapat. Memberikan penjelasan yang sistematis atau berurutan. Dilakukan dengan sopan dan tetap menjunjung tinggi nilai-nilai persatuan dan kebersamaan tanpa menyinggung teman kita yang berbeda pendapat. Demikian. Salam sehat dan tetap semangat. Jangan lupa tugasnya ya. Tetap semangat, tetap belajar di rumah. Jika keluar rumah, ingat dan patuhi protokol kesehatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.